May budagan ninyo ang tanan. Welcome here this morning sa atohang panimbahon, our preaching service. Ako ginaahwag ang matag usa. As we start with singing, ginahangyo na ako sa pag-ari-balihog to come and lead us in our congregation singing si Brother Justin. Manindo kitang tanan balihog with our songbooks. Adun kita yung mga libro sa alawiton. Atong hangyon, Brother Justin to come and lead us in our singing. Brother Justin, please. Good morning, everyone. So pick up our hymnals and open to hymn number 394. Hymn number 394, To the Word. Hymn number 394, verse 1, all together, sing. To the word, we are servants of God. Let us follow the path that our Master hath trod. With the palm of His counsel, our strength to renew. Let us do with our might what our hands find to do. Toiling on, toiling on, toiling on, toiling on. Let us hope, let us watch, and labor till the Master comes. To the word, let the hungry be fed. To the fountain of life, let the weary be led. In the cross of His banner, our glory shall be. While we herald the tidings, salvation is free. Toiling on, toiling on, toiling on, toiling on. Let us hope, let us watch, and labor till the Master come. On the last verse. To the work, in the strength of the Lord, and a robe and a crown shall our labor reward. When the home of the faithful our dwelling shall be, and we shout with our awesome salvation and stream. Toiling on, toiling on, toiling on, toiling on. Let us hope, let us watch, and labor till the Master comes. Amen. Let's celebrate the song, hymn number 250. Hymn number 250, Burdens Are Lifted at Calvary. Hymn number 250, verse 1, all together, sing. Days are filled with sorrow and care, hearts are lonely and drear, burdens are lifted at Calvary, Jesus is very near. Burdens are lifted at Calvary, Calvary, Calvary. Burdens are lifted at Calvary, Jesus is very near.
on Jesus today. Live your worry and fear. Burdens are lifted at Calvary. Jesus is very near. Burdens are lifted at Calvary. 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 Burdens are lifted at Calvary. Jesus is very near. On the last verse. Troubled soul, the Savior can see every heartache and tear. Burdens are lifted at Calvary. Jesus is very near. Burdens are lifted at Calvary. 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 Burdens are lifted at Calvary. Jesus is very near. Amen. Magaampo kita, balaan ang mong gamahanan nga Dios. Salamat sa wonderful comfort nga among nadungog, nalitok, pinagi sa mga awit. Salamat Ginoo sa imong dakong presensya karon ug gahom. And as we come before Thee, asking for Your power, Your convicting power by the Holy Spirit of God. Sa among mga bisita nga nakaron, and those who are not yet saved, may they hear, Ginoo, madungog nila ang mga pagpahimangno, kasidaan, even the very warnings of hell. And if they come to know Jesus Christ as the Savior, they may decide, karong adlaw, karong taknaa, sa pagdawat o pag-ilak ang Kristo Jesus isipilang manuluwas. Dasiga kami pag-usab sa imong mga kanakan, Ginoo, nga nagkaluya, sa imong mga kanakan o Dios, that they may be discouraged today. We ask for thy wonderful presence today. Fill us with your might, this place in our hearts. Kinamong ginampo sa ngalan ni Kristo Jesus kamong Ginoo ug bugtong nga manluluwas. Amen. Manglingkod ang tanan palihog. Repeat lang na yung result. Slowly. Wait, chorus na natin. Na-repeat din dito. Sing. To God be the glory, great things He hath done. So loved He the world that He gave us His Son, who yielded His life an atonement for sin, and opened the life gate that all may go in. Praise the Lord, praise the Lord, let the earth hear His voice. Praise the Lord, let the people rejoice. Oh, come to the Father through Jesus the Son, and give Him the glory, great things He hath done. Oh, perfect redemption, the purchase of blood, to every believer, the promise of God, the
Father, through Jesus the Son, and give Him the glory. Great things He hath done. Great things He hath taught us. Great things He hath done. And great our rejoicing through Jesus the Son. But purer and higher and greater will be our wonder, our transport when Jesus we see. Praise the Lord, praise the Lord, let the earth hear His voice. Praise the Lord, let the people rejoice. Oh, come to the Father through Jesus the Son, and give Him the glory. Great things He hath done, and give Him the glory. Great things He hath done. Amen. Thank you, man, and thank you for that special. And welcome here today sa atohang panimbahon o akong awhag ang mata ko siya. O I hope and pray na you are all okay, amen. So this morning, after sa preaching, we will have our local church fellowship hosted by our men, no? So ang games, singing, ihatag na to diya or panguluhan sa mga kalalakianan nato. So sa gihapon, magtiman na kita nga to diha members sa church. Automatic we will have to do our responsibilities to take care sa atong place, you know. Unsa dapat nato i-plasta dire, kuha na to dito tables, chairs, additional and tables. Atohang i-rearrange ang atohang mga benches right after sa service, no? O with your baon o tingali na may baon nila or extra food to share, no? So we will have this right after sa service. Di sa mamuli, we will partake kung unsay naa and have this fellowship. O human gayud sa paniudto natay games ay sa maguli, no? Kung gusto niyo maguli, bitaw ay sa maguli, ha. Hangyo ko, ha. Ay sa maguli, no? So nay mo na pastor, muli na mi. Ayos. Humanon ra gyud nato, dali ra gyud. I promise. Alas 2 sumanata. Okay ra? Alas 2, no? Pila ka oras inyong pila dito sa kwan? Pila ka oras? Bitaw. Alas 2 ra gyud ni. Alas 2, tama, no? Kung mag-cooperate ang tanan right after sa atong preaching service, hanay na to, plus na to. Abtik ba? Ano, abtik? Abtik, no? Kaya, tabangan na to, yun, no? Tabangan, no? Tabangan yun na to, no? Let us help and let us cooperate kay kabalota every month na makita yung aning activities, no? So, matik na siya, no? Basta na to. Who will be in charge sa dishwashing? Isa in charge? Women? Young people, yun. Abtik mo doon ng young people daw. Kung gusto niyo mahumanta alas 2, abtik yun ta. No? Alas 2 mahumanta. Alas 2 yun, oh. Maniod to ta, wapay alas 11, humanata ron. Ang dugay na ko karon announcement og pagpahibalo. Okay? So please do cooperate kay 2 o'clock man kita. Pagpatong sa alas 11:30, sugod na ta, di ba? Pag alas 12, lisilis gamay sa atong gikaon, dula na ta, then have this fellowship meaningful. O nakitay ano ta schedule ng speaker karon, no? Pero namin sa kabilinggan. So I have to replace or take his part para ni ana. Okay? Timanan na to, ha. Kung gusto ta mo ulig alas 2,
Ako para kita paspason nato atong lihok niya. Amen. Apil kaon paspas. Alright. Amen. Alas 2, no? Alas 2 good, no? Pero kung naglangay-langay, tag alas 4 no? Inyo na, mali. Basta ako, muman, tag alas 2. Basta ako opera talan. Amen? So, this time akong ginahangin palihog to receive our offering. Brother Elton, will you please come as we receive our offering. Shall we pray? Heavenly Father, how grateful we are sa makausap pa nga ang among kasing-kasing punan sa pagtuo sa among Ginoong paghalad to finance the need of this church, the ministry. Thou, Lord, as we fulfill our promise according to thy provision and grace, ikaw magapanalangin ining halad and your people. In Jesus' name I pray. Amen and amen. See? Bisag gani yung mag-offering, paspas no? Kaya alas 2 lagi mo humanda. Amen? So, after sa atong men nga mag-host, sunod na yung people. Okay? Sunod na yung people. Sunod na women. So, timanin nyo ang sequence na, ang order na to. Now, we have our in charge sa atohang sa tawagan na multimedia wapatay kanana no tech guy, okay, si Brother Dave, okay, sa Saluyo, siya ang sunod ang assignment si Brother Joshua. Okay, so Brother Joshua this afternoon pwede ka magpabilin sa kay ato ng i-format o i-encodean para sunod nga Sunday dili na malangan, so ato nang imutangdan ng mga kanta. So you come here early, no? At tumudrig sa'yo ka next nga Sunday. Okay? Kaya ikaw man ang tanan mo prepare ana. Okay? So ato nang i-oriento niya. Now, let's have another song please, Brother Justin. Lead us another song. Let's all stand up once again. Let's pick up our hymnals and open hymn number 127. Hymn number 127, "'Tis so sweet to trust in Jesus." Hymn number 127, verse 1 all together. Sing. "'Tis so sweet to trust in Jesus, just to take Him at His word, just to rest upon His promise, just to know thus say the Lord. Jesus, Jesus, how I trust Him, how I prove Him more and more. Jesus, Jesus, precious Jesus, oh, for grace to trust Him more. Oh, how sweet to trust in Jesus, just to trust His cleansing blood, just in simple faith to plunge me neath the healing cleansing flood. Jesus, Jesus, how I trust Him, how I prove Him more and more. Jesus, Jesus, precious Jesus, oh, for grace to trust Him more. Before we sing the last verse, I would like the choir to please come. Choir, please come on the last verse. Sing. I'm so glad I learned to trust Thee, precious Jesus, Savior, friend, and I know that Thou art with me, wilt be with me to the end. Jesus, Jesus, how I trust
trust Him, how I'm growing more and more. Jesus, Jesus, precious Jesus, oh, for grace to trust Him more. Amen. Great singing. Be seated, please. I've a home prepared where the saints abide, just over in the glory land. And I long to be by my Savior's side, just over in the glory land. Just over in the glory land, I'll join the happy angel band. Just over in the glory land, just over in the glory land, there with the mighty host I'll stand, just over in the glory land. I am on my way to this mansion's fair, just over in the glory land, there to sing God's praise and His glory share, just over in the glory land. Just over in the glory land, I'll join the happy angel band, just over in the glory land. Just over in the glory land, there with the mighty host I'll stand, just over in the glory land. What a joyful thought that my Lord I'll see, just over in the glory land. And with kindred saved there forever be, just over in the glory land. Just over in the glory land, I'll join the happy angel band, just over in the glory land. Just over in the glory land, there with the mighty host I'll stand, just over in the glory land. With the blood washed from I will shout and sing, just over in the glory land. Glad hosannas to Christ the Lord and King, just over in the glory land. Just over in the glory land, I'll join the happy angel band, just over in the glory land. Just over in the glory land, there with the mighty host I'll stand, just over in the glory land. Just over in the glory land, I'll join the happy angel band, just over in the glory land. Just over in the glory land, there with the mighty host I'll stand, just over in the glory land. Just over in the glory land. Thank you for that song. Just over in the glory land. No ka nindot pamalandungan o pamalandungon nga sa atong kasing-kasing napunan sa kasiguruhan
nga kining kalibutan dili luna para nga na sa atohang kahimayaan. This will not be our permanent place or dwelling place. Some believe nga mo na diri nagyud ko kutob o diri ra ko sa kalibutan. Pero adin nyo, if you have Jesus in your heart, ang kalibutan temporaryo nga kahimtang. Everything is so temporary. But ang adunay dakong kasiguro kung patod that each one of you, if you are saved, you will be in heaven. Amen. In our Bible, please, in Mark chapter 5, verse number 22 to 24. Mark chapter 5, ang mensahe sa pulong sa Ginoo nagahisgot ngadto diha ang kahibulong ang gahom sa yano nga pagtuo. Ang kahibulong ang gahom sa yano nga pagtuo, or the amazing power of a simple faith. So simple. Ang standard sa tao dili usahay makit-an sa yano nga butang. Usahay kita mangita og mga bantugan dagko. Apan when it comes sa atong pagtuo, it is just so simple. Mingutag ang bata gani mo kakaton og sulti, no? Mo kakaton og basa, musugod man gud sa sayano nga mga basahon or yano nga mga malitok niya nga mga pulong. So sama sa mingutag ihatag isa hangtod sa napulot. So yano man na siya nga pag-ihap, di ba? Ihap daw. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Huwag di ka bawa na. Di ba? Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. So, yalo, di ba? And if you try to count from 1 to 1,000, yan, binisaya, kaya dili. So, dili yano, di ba? Binisaya. Isa ihap. Gikang sa gatos. Hangtod sa isa kalibo. So, maglisod ta, no? But what I'm trying to point out here, ang usa ka kahibulong ang butang nga pangayo sa Ginoo og yano nga pagtuo. Ang kaluwasan gibugna sa Dios og sa yano nga pamaagi. Alright? So atong subayon ni Galagson, kini nga konteksto in Mark chapter 5 verse number 22 sa inyong mga Biblia palihog. Mark chapter 5 verses number 22 dangat sa verse number 24. Marcos kapitulo 5 22 o versikulo 22, from verse number 22 to verse number 24 in Mark chapter 5. And here what the Bible says, verse number 22, and behold, there cometh one of the rulers of the synagogue, Jairus by name. Nasubay na ninyo? Mark chapter 5 verse number 22. And when he saw him, he fell at his feet and besought him greatly, saying, My little daughter lieth at the point of death. I pray thee, come and lay thy hands on her, and she may be healed, and she shall live. And Jesus went with him, and much people followed him and thronged him. Meaning, grabe ang kaguot ba? No? Magtinukluranay na lang sa kadaghan nila. Magsinikuhay tingali. No? So, dili na nimo masabtan tingali if you are one of those in the crowd, kung naka dito sa mong panon, siguro mairita ka, labi na kaning panahon puting inita. Others were so dismayed na discouraged ang uban. Ang uban dili na makapadayon. As we continue reading, and the Bible says, verse number 24, and Jesus went with him, and much people followed him and thronged him. And a certain woman which had an issue of blood 12 years,
and had suffered many things of many physicians, and spent all that she had, and was nothing bettered, but rather grew worse. When she had heard of Jesus, came in the press behind and touched his garment. For she said, If I may touch but his clothes, I shall be whole. And straightway the fountain of her blood was dried up, and she felt in her body that she was healed at that plague. And Jesus immediately, knowing in himself that virtue had gone out of him, turned him about in the press and said, Who touched my clothes? And his disciples said unto him, Thou seest the multitude thronging thee, and sayest thou, Who touched me? And he looked around about to see her that he had done these things. And look at verse number 33. But the woman fearing and trembling, knowing what was done in her, came and fell down before him, and told him all the truth. And he said unto her, Daughter, thy faith hath made thee whole. Go in peace, and be whole of thy plague. While he yet spake, there came from the ruler of the synagogue's house certain which said, Thy daughter is dead. Why troublest thou the master any further? Heavenly Father, we ask for power and presence with the message of thy word. Nga silsil, magapangitaglo na sa matag usa ka kasing-kasing right now today. It is through thy power, thy convicting power of the Holy Spirit, Ginoo, na kami nagasalig ug kami, Ginoo, naghulat sa paglihok. And as they respond, we respond by faith. And once again, help us witness and hear the amazing power of a simple faith. This I pray in Jesus' mighty name. Amen. If you read the whole Gospel of Mark, sa Bible na ay Matthew, na ay Mark, sa sunod sa Mark, Luke o Lucas. Memorize nyo. Sa sunod sa Lucas, we have the Gospel of John. Now, sa kada Gospel, like the Gospel of Matthew, down to the Gospel of John, laylay silang perspective sa paghisgot ngadto diha kang Kristo Jesus, sa ministry of Jesus Christ, even the miracles of Jesus Christ. Mura nagsama niya nabitaw nga sa crossing. Let me tell you this. Sa familiar ka mo diha sa Sians, kanang crossing mo gawas mo diha, na crossing na traffic light. Kung ako nagatindog nga na diha sa diri nga crossing dapit, and other person will stand dito sa pikas nga crossing, og diri po sa pikas og dito po. Kung adunay pangitabo, lahi ang projection sa ako hang sama ra gyapon nga pangitabo. Pero kung interviewon ko, naay gamayng diferensya sa among paghisgot ngadto diha sa among nakitaan. Di ba? Now, the book of Mark and the book of Matthew and in the Gospel of Luke also the same in the matters of giving the detailed description sa mga panghitabo, even the miracles of Jesus Christ. Dili siya ingon nga lahi itong nahitabo sa gisgot ni Mark, lahi po nahitabo dito sa book of Luke, but they are just the same. So lahi lang nga pagtanaw, lahi nga side, no? Pero they are sama ra gyapon sila nga panghitabo. Pero kung imong mabasa ang libro sa Mark, napun-an kinahigaligson sa istorya sa mga imposible nga mga butang. Kanang dili na gyud makaplagan sa tao ang mga butang nga nay solusyon. Dili na gyud makit-an nga adunay pag-asa, adunay pagpaglaom. And you're going to enjoy reading the Gospel of Mark because it is filled with many impossible cases. Imposible nga mga kaso sa sakit, no? Na pay like
For example, atong nabasa diri, no? A man named Jairus. Mangita niya si Jesus Christ. 50-50 na iyang anak, gibiyahan niya sa iyang balay. Then later on, nanay nag-apas niya, nga ayaw na abala sa imong oras o kusog diya, patay na imong anak. But we finally here, mabasa na to, nga iyang anak, that moment nga din, napa sila sa lugar nga din, he was strong with the crowd, katong lugar nga naa kining babae nga atong hisgutan karon. Naayo o nabuhi ang iyang anak. Okay? Now, those are one of the impossibilities for man that only Jesus can make it possible. Now, this is also the gospel where you can find, umakitaan nimo ang puting daghanan nila kanang hopeless nga sitwasyon bitaw. Ngayon gitawag na siya nga home of the hopeless if you read the book of Mark. Adunay upat ka mga imposible, hopeless nga sitwasyon being recounted here. Kung atong mabasa sa chapter 4, gikan sa chapter 4 verse number 35 hangtod sa chapter 5 verse number 43. First, the troubled sea. Kadua, katong tormented nga sinner. Diba? Katong grabe nga angyangan to sa pila ka tuig, no? Katong ginatawag nga maniac at gathera, no? There is also a kanang nagaantos sa walay nungdan bitaw. Bisag pag mga doktor dili maka-ilaw, dili maka-ayo sa iya, a traumatized sufferer. And even a tragedy of atong anak sa ni Jairus. Karon, in each case, sa kada kaso, sa kada sitwasyon, wa gyud ay paglaom, no? Wa kanang wala nagi unsa pa may imong hulato na may resulta mugsama ni ana. Mingon ng tao sa desperado bitaw when a desperate situation strike a person. Muhikog. Di ba? Or muamok. Walang mamahala na, no? Ngitag inigbasa na lang tani, no? Mangita na lang na siya usa. Kanang ngita na lang siya kanang i-damage bitaw nga property kung dili man property iyang kinabuhi. It's so sudden na dunay tawo nga para niya ug imposible na gyud nga matabangan siya. Kita mo itong balita sa news feed ninyo sa inyong social media nga gidagkutan niya iyang lawas dito sa Tagum. Kita niyo to? That happened siguro two days ago. No? Mismo iyang pamilya ginabasol niya kay dili na niya maduulan, dili na makasulbad, and anxiety and depression hath overwhelmed him. Kung sa initabo, dila bang balay. And one of those impossibilities nahitabo nga to diha sa panahon ni Kristo Jesus. But the good news is, sa panahon nga diin sila nakasinati ni anak, they heard about Jesus. Okay? Nakadungog sila bahay ni Kristo Jesus. Maybe some of them almost to kill themselves. Maybe some of them gusto na nga kanang mangdamay na lang ko ani. Puslan man. Diba? Sa tawag anak. Kanang walay mga inosente, damay na lang kay sakitan naman siya. But during that time, when Jesus, during in His ministry, daghan yung mga tao in a desperate situation, imposible nga mga kaso, but they had found it in Jesus' name. So in each cases, wala na ipaglaom. Kanabitaw, when the disciples of Jesus Christ, naguna-una sila nga, mga matay na taani tungod sa bagyo. You remember that? Mga matay natin kay guwan natin paglaom ni ini. In Mark chapter 4 verse number 38. Pero sa initabo, Jesus was with them. Gipakalma ni Kristo Jesus ang mga balod, ang hangin, just a simple command. Di ba? Iyan ang gitawag. A simple command. Be still. O wala pa'y tao nga naka manso
Mito nakatain, nakapaanad katong tao nga napun-an ngadto diha og evil spirit. Ginatawag na siya nga the demoniac at gathera. Walay makaduol niya. But when Jesus set him free, just a simple command. Yanog yapon nga mando. Come out from him. And so many events sa kini nga chapter ang atong makit-an ug atong mahisayran that Jesus even more haom siya nga to di higaligson sa kada sitwasyon. Ngitag wala naman ay remedyo, murag lala na gyud na. Okay? Murag di na moayo. Hindi na moayo na ako kaila dito nga tigayo samutan. Di ba? Masaya ang ingon pa sa mga doktor sa survey nganong ang Pilipino naanad gyud og adtog mga kanang binisaya bitaw nga tambal panakaron na kay kagid diri sa agtang. Di ba? Yan simple ra gyud nga kagid nahunaw na ka adto ko didto og kwan kay nato maayo to. Inaayo baya ko to og no? Gamit to sa herbal. Kung katong herbal ti ali effective to siya. Okay? But there are times nga basig gidautan ko no adto ka didto. Mo nang ginahimo sa mga tao kasagaran gyud kay nganuman adto kag doktor singilon magagmahal. Sulod ka entrance pa lang bayad na kag 250. Limang kana. Isa may matuto nya tambal pa. Okay? Kung desperado nga kahimtang karon ni election during the time ni Kristo Jesus, perting daghan na siguro. Can you just imagine how many people, how many children would die because of so many impossibilities? And they seek for help. Nangita sila tabang. And the perfect remedy for them, and some other won't believe that, is Jesus Christ. Okay? Si Kristo Jesus. Now, as we move through the events of this chapter, makita nato nga si Kristo Jesus, haom siya sa kada sitwasyon. Katong dili maayo niya. Katong wala na paglaom nga sitwasyon with the Lord, ang iyang sitwasyon na usab. Dili na kinang hopeless. And today, let us once again know and learn. Kining portion lamang sa scripture, it is not so popular. Kaya nga naman, actually, ang tuyo ni Kristo Jesus, si Jairus. Kay mo itong tao nga na-approach sa iya, nagpakaluoy niya, naghangyo niya, nag-set of appointment. It could be si Jairus, kay tao man siya nga ilado, no? Natagaan sa pagtagad. Imagine mo ng panon. No? Di ka basta-basta makadool, nga perting daghana, nga nagatapok nga to diha. There are even disciples nga, maraming mga politiko po. No? Di po nila paduolon nga to diha kang Kristo Jesus. Nga mga bata. Suko si Kristo Jesus nga naman. Para sa mga disipulo ni Kristo Jesus, mga bata, mga alibadbaran sila. Pero kibadlo sila ni Kristo Jesus. Let them come unto me. So si Jairus, may natawag si Jairus, he could be a man with influence. Okay? Mapasify niya ang sitwasyon kita, bantugan ko siya, ilado ko siya. Down on the other side, and there was a woman. A woman who lived her life without any hint of hope. Live her life nga ang iyang ginapaabot nga mamatay siya, pero bago siya mamatay, muanto siya sa kasakit. Sabi niyo, na biktima siya sa kasakit ni Galigson, dili lamang sa deprived siya sa sitwasyon o sa services, sa medical, kundi lala gid ang iyang gibati. Now, here is a woman. No? Kung ato makit-an diri ang iyang kahimtang nga nanginahanglan og transformation. What she needs, a transformation. Pero, paano niya maabot ka na siya nga transformation? Paano niya maabot ka na siya nga kaayuhan? Na mismong mga katawan, nagapugong nga na kaniya. So, by any means, this woman, in verse number 24 to 26, kanang madto ka dito, akay kauban. Muduol ka kang Kristo, iwakli ka. Ay ka diri.
Kani nga babae tingali for many times na nasinati niya that she was rejected after all. Why? Because look at verse number 25. And a certain woman which had an issue of blood 12 years. Kisa may natabang niya. Natingali siya sapi, niadto sa doktor, pero ang remedyo higalig siya nangawa. Hulot lang iyang sapi. Without any remedy. For 12 years. Verse number 26. And had suffered many things. Look at this. Suffered many. Dili lang day karon no? Dili lang day na sa karong panahon na ay mga ingana nga kadtong tabanganan mao pang mahimong biktima. Oh now, sa may akong punto niya na. Na doktor, na physician, na hospital, di ba? In our days today, di na nimo makita na kompleto nga in a public hospital today. There are lots of abuses happening right now in many public clinics and medical services. Muna makarelate kita sa kahimtang ining babae. Why? Look at this. And had suffered many things of many physicians. Okay? Many physicians. Nga nung nag-antos man siya. Napapala ko, tambalan siya, pero nagsamot ang iyang kahimtang. And had spent all that she had, and was nothing bettered, but rather grew worse. So, giabuso siya. So, biktima siya sa pang-abuso. Nga nasa posisyon, nga naunta sa posisyon nga din makatabang niya. So, kung ato nang i-relate karon, there are lots of things nga ang usa ka tawo sama niini nakasinati nga murag wala naging pag-asa. Ato kag hospital, no? Like these are true experience in many public hospitals in our country. Okay? Kung wa kay kaila, unsa man? Tura ka sa dapat magulat ka dito. Kung sakit ay mong gibati, samot ka kasakitan dito. Hello? Di ba? Ma-deprive ka nga to sa serbisyo nga kung imong paminawon, ginapahambog, ginakapital nga to sa itong mga leader that they can afford to pay services, can bitag 5-star services sa mga 5-star or itag primary hospitals, pero kinsa may naka-avail sama ni ana. So like this woman, nanging biktima nga to siya sa mga kahimtang because he suffered from an issue of blood. Pasabot niya na kanang sigig kalagas sa iyang dugo, sa iyang lawas. Nasa hemorrhage, naga-bleeding siya. So, mga nag-issue of blood, pasabot niya na sigig tubod. Okay? So, it could be aduna sa internal hemorrhage o anam siya nga nagakaluya. Right? Anam siya nga kanang kinakahimtang nga kung napasay panon kusog pwede na sa mukalot dito sa iyong lubnganan. Yan ang kahimtang. Then her agonies. A poor woman nga adunay sakit nga anemia. So anemic. Luspad, walay kusog. So an effort, kanang effort bitaw nga moduol siya sa panon. Can you just imagine? Dili na lang ko puyo kay wa man ko may wa man ko kusog. Pero nang kamot siya. Just to go and seek Christ. Kanang pulong bitaw nga plague nga tumakit anda mo na ginahapak siya ba sa kasakit siyang ginabati. So she suffered her agonies and also physically aduna siya kasakit. Medically walay remedyo, bisag moduol pa siya doktor, and the Bible tells us here nga murag tuwa na napasagdan siya. Okay? Napasagdan siya. Now, there are techniques
nga tumakitaan nga to diha sa Old Testament how they treated their patients. Usa sa mga remedyo higaligson as they practice kanang karaan bitaw nga pamaagi, a superstitious nga pamaagi. So lagyan po siya maayo. Okay? Now, may mga herbs but still without remedy. May mga, yung pa nga, kani, sulay daw ni, wala gapon. Kani, one time, na, gi-invite ko sa, kanang mga supplements. So, daghan naman siguro, na-try na itong supplements na. Hello? Pero, nagkaanam, nagkaluya, nagkaedad. Okay? Although, supplements are good, no? But remember this, by nature, ang atong lawas, moabot nga to sa kaluya. Now, when we learn from the life of this woman, that he carried on sa iyang kinabuhi, physically, emotionally, and religiously. Kung adun ay sakit ang tao, ang susyudad will never take any interest or value sa imuha kung nakisakit. Okay? In ancient times, morning usa sa mga lisod nga kahimtang sa mga byuda, sa mga byudo, okay? Sa mga pobre. Kaya ano man, magpabilin sila sa maong kahimtang nga walay kadaugan sa pagpamatok ato sa ilang ginabati. You see that? They are socially deprived. And the Bible also, for 12 years, gi-mention dere, nga nag-antos sila. Can you just imagine, 5 years, 2 years, nga kay sakit mo. Pero nakaadlaw nga sakit imong ulo. Murag tulo na ni kaadlaw. Iinom ra nagtubig. Umani mo inom tubig. Bitaw nawa na no. No? Ingon ta. Pero nakaadlaw nga wa kay tulog. Adto kag doktor. Sinisitahan ka pagpatulog. Kaon kag maayo. 1 month. It will only take several days nga maulian ka. But can you imagine 12 years? 12 years na nag-antos siya. Without any remedy. Can you just imagine, sa usa ka gabi wa say tulog. Another day, another night, another day, and until 12 years nga iyang giantos kini sa galagson. In those days, considering an average lifespan sa katong panahon na, since nga diin siya naghamtong na ba, nag-abot sa edad nga dili na siya, nagdalaga na siya, no? Kini nga babae o kini nga babae nagingon diri nga he was rejected and even isolated and so desperate. Wa say ingon pa nga wa say ingon nga sa igala sa imiga o nabilong sa usa ka grupo, usa ka pamilya, no? And the most devastated life is that nga nag-atubang siya sa iyang kahimtang, nag-inusara. Pero ang pinakalala abi ninyo, gikuhaan siya og katungod nga moapil siya ngadto diha kana bitaw. Kung tao ang ginabati, bisitahan siya og pastor o bisitahan siya og religious leader, ampuan siya. Hello? Dito ito na maginabati, no? Bisitahan ako dito si kuan o nay hospital visit. Pero bino kini nga mga masakiton, di na gyud nakadilong bisita. They cannot even attend temple worship tungod sa ilang sakit. So na-deprive siya religiously. Limang kana. Walay mutandog niya. Kay kung muapil siya ngadto diha, sulod lang siya sa templo for the purpose of worshiping God ug magampo siya. Hugaw ng templo. So grabe ka stricto. Okay? So dili siya makag-uban sa tao. So balik ka dito sa kahimtang nga din perting dagahan nagpanon nga natandog niya ang part sa sinina ni Kristo Jesus. Can you just imagine nga na ni tao
nga nakakita niya kung ginaunsa siya? Di ba? Ginapalayas sa tingali? Or ginatuklod siya o di siya pasudlon pa nagapaningkamot siya during the time. So he suffered religiously and even financially. He spent all that she had. So wa na good. Wa na siya madawda, wa na siya matiti. Useless ang tanan remedyo para tabangan siya sa iyang gibati. A destitute woman. For many years, ang unta paglaom niya nawala kaniya. Now, this is a perfect picture sa atong kahimtang na kung wa kay Kristo bisag unsa ka pa kabahandiadon, time will come, mag-abot tigali ison that you are in a very hopeless situation. Tingali na kay pamilya karon, mo na karon ang imong comfort, mga wala sila. Tingali na kay nakapay savings sa bangko. Inya kung sama ni mong kahimtang hingaligson puting luya, di ba? Mo ni mong kahimtang katong imong tiniguman sa bangko mga hurot to sama ni nahitabo niya. Alright? So she is a picture of a person nga nabugatan sa iyang kinabuhi nga wala laing makahatag kaniya gudi. She went and she looked for remedy ngadto diha sa mga doktor. Tingali na nahangyo siya ngadto diha sa leader sa iyang relihiyon. Tingali naghangyo siya sa leader sa komunidad niya, pero iyang nasinati sinalikway siya sa mong kahimtang. But verse number 27 to 28, that woman's desire, somewhere and somehow nakadungog sa bahin kang Kristo Jesus. And when she heard about Christ, in verse number 27, when she had heard of Jesus, came in the press behind and touched his garment. Wa na sa ilaing pagpang duha-duha. Okay? Sold out na siya to be with Christ, to see Christ. So by any means, kay di maglisod man sa door kang Kristo Jesus, nakakita sa tsansa nga makagunit siya ngadto diya sa bahin sa sinina ni Kristo Jesus. And look at this. She have heard about Christ, nga nagapangayog man ang masakiton. She have heard about Christ, nga kini if help, kung mahitabo lamang nga makasugat mi, kung mahitabo lamang nga makitaan ko na nako siya sa unahan, then I would ask, magpakiloy ko, mga mohangyo ko kaniya, kay nagato ko nga siya ang makaayo nako. Now listen. When the Lord Jesus Christ, maagi man siya. Hindi ta sa pamagi. Mura tog si imo naman sa chaos. Mura ang iyang kahimtang nga sinalikway siya sa chaos kay di mga tao gusto niya kalaban siya sa mga tao. Kung nangita sa pamagi. Now, like this woman, in verse number 28, for she said, if I may be touched, look, if I may touch but his clothes, dili iyang lawas. Ang iya lang sinina, iya lang panapton, I shall be made whole. Just a simple faith. Kung ako lang matandog, magunitan, ang bahin sa iyang sinina, the Bible says that in verse number 28, regardless kung unsay ang madungog kini mga tao, palayason siya gabi ng mga yaw-yaw sa mga tao sa kay nailhan ba siya no? Okay? Nailhan ba siya kung kinsa siya? So wala niya to gipanumbalingan. So iyang nasaksihan. Kung unsa may ang nadungog bahin kang Kristo Jesus, kung unsa mga dungog niya nga bahin nato sa mga katawan nga di sa gusto paduolong kang Kristo Jesus. Regardless about what she have heard about him, kay balo siya, na kung makaduol siya, bisan lamang makatandog, mo lamang niya ang usa kapaglaw nga nabilin niya. The only hope nga nabilin kaniya
And she believed it with all her heart. Nga maayo siya. Now, her determination, when she approached Jesus Christ, dili lang sa yun. Diba? Dili lang sa yun. Ang pribileyo nga nakin niya nga makita niya si Kristo Jesus, layo ra kayo sa pribileyo na ani mo ron. Ang pribileyo nga makauban niya, nga makaistorya niya si Kristo Jesus, layo ra kayo sa pribileyo nga naani mo karon. Imagine, you can freely, by your own will, your choice to go and to seek Christ today. So naka, wala yung pugong nimo. Siya. Bisag unsa pa man niya kagusto, di siya ginapunggan siya sa mga tao tungod sa iyang kahimtang. Hello? Dili siya libre, dili wala siya freedom sama ni ana nga naa kanimo karon. Now, she recognized nga subject siya na kung makit-an siya sa mga tao, subject siya sa public humiliation. Ano man na siya? Pakulawan siya, biyabiyawan siya, isalikway siya, ilhon siya publicly. And many of those people during her time, gusto siya isalikway. I cannot just imagine kung giyon sa niya pag duol dito sa crowd. Tingali nagtabong siya sa iyang lawas. Hello? O tingali ba nga she persistently niya nga to dia? No, by all this means. Tapi iyang desire, no? Kaya gipili kanang atakna kanang adlaw, she believe nga si Kristo Jesus makaayo niya. Og iyang gipili, walay makapugong niya bisag pag she will be subject in a public humiliation during the time. Pagabi-ay-biayon siya. Listen, Christians, gibi-ay-biay kabaron. Tingali, sa mabyo, gibi-ay-biay nga, sige, simba diya. Dili sa ta. No? Biay-biay man na. Nya mo desisyon ka dayon bitaw no. Ni uyon pug ka nga biay-biayon imong Ginoo. Di ba? Ni uyon pug ka nga sa ilang opinion nga okay ra nga di ka moadto simbahan karon kay most of your time or most of your Sunday naman kasimbahan karon. So moyon ka nga biay-biayon po nila imong Ginoo imong gisimba sa espiritu sa kamatuoran. And some of you are yielding to that. But look at this woman. Okay? This woman decided na dili pwede nga tugutan niya. Even at stake ang iyang kinabuhi. Pwede siya mapatay. Pero iyang gipili nga duulan si Kristo Jesus. She displayed her determination aron makaduol ngadto diha kang Kristo Jesus despite of the crowd against her. Mga nakigsiko sa dito, di ba? Kita mo nang adto kag Kesa sa inyo adto ka ng purting daghanag panon. Ako una. Di ba? Magsinikhay, no? Magtinikluray. And she suffered that just to meet Jesus Christ. She was causing, she could have caused a ceremonial defilement. Kaya once nga matandog siya, ilan siya nga siya na, perting luoyan niya. Okay? So, risgo para niya, di ba? Kung tingalin na recognize siya, wala mo siya ma-recognize. But initially, it was only Christ who recognized her. Nga katong mga panon nga kauban ni Kristo Jesus, wala kabalo nga siya to. Kaya kung nakabalo sila nga siya to, mga lagyo, mga wagtang mga tao. Alright. So, taking that risk to be recognized. And the Bible says, pwede siya nga mamatay that time, batuon siya, kulatahon siya that time, hangtod siya mamatay. Ingana ka brutal ang kahimtang niya. And doing that para sa iyang kaayuhan, took that risk.
Because she believed Jesus Christ, the only person nga makaayo niya. So, with the nature sa iyang sakit igaligsoon, wala na siya kusog, gamay na lang kusog, aron nga makaduol siya ngadto diha with all this multitude and crowd. Now, in verse number 39, this woman, to make the story short, and straightway the fountain of her blood was dried up. Was dried up. Look at the powerful deliverance in verse number 29. You see? Wala gani, no. To get near. Mula lang dito. So enough for her. Nga mapadula man. And to reach out, higalayson, kana bitaw, daghang magyud tao, daghang magyud guot magyud ang kahimtang, but only to touch his garment, the garments of Christ. And the Bible says, she got healed. That very instant. She received nga butang nga din wala niya madawatan ni gasto niya how many thousands of her money. Yang gigasto costly, painful nga mga remedyo nga gidapat nga na kaniya pero wala siya moayo. But instantly, she felt the change sa iyang lawas. Ug nabati niya ang kalahian when she touched the garments of Jesus Christ. It was a powerful deliverance. In verse number 30 to verse number 33, duwa pa din na human. And Jesus, immediately knowing himself that virtue had gone out of him, turned him about in the press and said, "Who touched my clothes?" You know what? Nganong nangutana man si Kristo Jesus niya na? Kinsa nagtandog sa kuha? Kung nagitubag sa mo disipulo perting, dagahan na mo din, yung mangutana ka, nagkadikit-dikit na din, yung mangutana ka kung siya nagtandog ni mo. Because Jesus Christ wanted to know it a very personal way, nga kaniya. Who touched my garment? And so, kani nga babae gali, so nga nagtandog ato dat ang Kristo Jesus, nakibalo siya kung unsa gyud ang may tabo niya kung mahisayran nga siya to. And for the record, Galagson, bagod na sa nahitabo. The Bible says, Jesus Christ knew that the virtue has gone out. Nawa gito kaniya. So, wa na'y problemahon ang mga panon, and Jesus could only explain it publicly right in front of these people. Nga wa na siya sakit. Okay? So, ang pulong higaligson nga power sa moderno nga pulong i-translated sa pulong nga dynamite. Kita mo dynamite, puting kusog kayo mo buto. And Jesus, kay balo siya kung sa'y nahitabo, when asking that question in verse number 30, who touched she? Kisa nagtandog sa akong sinina. Kay gusto ni Kristo Jesus nga iyang may sayran kini nga babae nga that healing dili lamang nahitabo nga kung unsa kung dili personal nga gihatag ngadto ni mismo ni Kristo sa alang kaniya. The same thing that salvation comes to every person. May way kaluwasan, remember this. When generally ang tao mo to nga si Kristo Jesus manuluwas. Wala may tao dili tingali mo to nga si Kristo Jesus dili manuluwas. Every single one of you will believe or truly believe nga si Kristo Jesus manuluwas. Hello? Pero si Kristo Jesus dili makaluwas nimo if you generally only believe nga siya nadto sa cross sa Kalbaryo, nagpalansan sa cross sa Kalbaryo, namatay dito sa cross gilubong. Kung dili nimo siya dawaton isip imong personal nga imong manuluwas. Okay? Yes, He died for the sins of the world, but there must be a personal account knowing Him as your Savior today. Mo po ninitabo sa mong babae. Maayo na siya? No. Maayo na siya. Nakatandog siya. Nakatandog nga tuloy siya. Kana bitaw, makatandog lang ko sa daong, sa saging, maayo na ko.
Di man na gusto ni Kristo Jesus. Nga nang ideolohiya. Gusto niya that when he delivered that healing for this woman, that woman might know it personally that it was the power of Christ. Iyang istorya. Personally. Okay? Iyang istorya. Iyang gipahibalo. And look at this. The Bible says, verse number 31, and his disciples said unto him, Thou seest the multitude thronging thee, and sayest thou, Who touched me? And he looked around about to see her, and had done this thing. That woman, verse number 33, but the woman fearing and trembling, knowing what was done in her, came and fell down before him, and told him all the truth. And he said unto her, Daughter, thy faith hath made thee whole. Go in peace, and be whole of thy plague. That was a very personal dealings. Mo po na ang imong kahimtang karon. You need to personally know Jesus Christ. You need to personally approach Him. Ginoo, ako usa ka makasasala. Ug nanghinahanglan ko kaluwasan today. Gusto na ko kadawaton isip akong personal ug bugtong nga molos, because the Bible tells us perfectly na bisag kinsa nga motuo kang Kristo Jesus may kinabuhi nga walay katapusan. Ang pulong nga bisag kinsa ikaw kana siya personally mo nga dapat nimo dawaton. Now at this moment, Digalegson, it is a great blessing. Gumingon ka nga gatuo kag Dios. Gatuo ka nga ang tanan niini gikan sa Dios. Ang imong ginaginawa gikan sa Dios. But you've never cared about receiving it personally. Mungutan ako ninyo, Higaligson. Nakakakaruntak na diri. Nasinati ba nimo nga kung mag-abot ka nimong kamatayon, kahibulo ka kang asa ka paingon? No, I'm talking, the Bible, nagapangautanan na to in a very personal way. Sa tinudanay, just to be honest. Nahibulo ka ba kung asa ka paingon, human ikaw mamatay? Gikang karon? Kung mabugto na lang kinabuhi nga naa sa imong lawas karon, kabalo ka ba kung asa ka paingon, human ikaw mamatay? Seryoso, di ba? Seryoso nga pangutana, can you seriously answer that question? And honestly answer that question? Duha lamang ka honest nga tubag sa mong pangutana. Una, wala ko kabalo. Honest man na siya. And you, as far as your honesty is concerned, wala dautan mingon kasi Ginoo, di ko luwas karon. Kung mamatay ko karon, wala ko kabalo kung asa ko paingon. You are just being honest sa imong kahimtang. And God can really help you. If you are honest enough sa imong kahimtang karon, nga naman, He is the only remedy aron maluwas ikaw. Aron mahibaluan nimo samtang ikaw buhi pa, maangkon nimong kaluwasan. Ikaduha nga honest answer is that, yes, I am saved. Kung matay ko karon, matukog langit. Because I received Jesus Christ as my Savior. Specifically, gidawat nimo siya. Mura na bitaw, nagdawat ka og gasa, gift, nga imong gidawat, paghatag ka nimo imong gidawat, personal nga imong naila, personal imong dawat. And that gift today is eternal salvation. Kung wala pa nimo na nadawat personally, karon adlaw dapat nimo dawaton. Karon adlaw dapat nimo na sa tuuhan. Kay gi-offer na sa imo sa Ginoo karon, personal nga pamaagi. And you can be saved today. Pwede ka maluwas karon, pwede ka karon tak na. Today is the day of salvation. Today is the accepted time. Ugma. Ayun halatang ugma. Ngano man day dawaton nimo karon? Kung magingon ganing gobyerno, natay panghatag isa ka song bukas, karon dayon. Adto ta didto karon dayon, di ba? Kaya mauwa na. Hello? Now how about the salvation God is offering you today? Karon, maluwas ka. Kung dawaton nimo si Kristo Jesus karon tagnaa, karong adlaw ka maluwas. And that salvation is for you eternally. Munang saad sa Ginoo.
Whosoever believeth in him should not perish but have everlasting life. So unsay tubag na today sa pangutana karon balikon ako? Kung mamatay ka karon na nakaibalo ko ba kung asa ka paingon? Kung wala pa, dawata si Kristo Jesus isip imong manluluwas. Sama nining babae galigson. Wa sa nanumbaling. Wala sa nanumbaling kung kasabaan sa tao, pakaulawan ba sa tao sa nanumbaling. Nga naman, mas dako ang iyang panginanglanon ni galigson kaysa the approval of men. She needed that healing. She needed salvation that only Jesus Christ can offer. Sama po nimo karon. Nanginahanglan kag kaluwasan nga walay lain makatanyag niya na si Kristo Jesus lamang. Sa atong pagtakop, gingon diri sa pulong sa Dios, when this woman, kining babae nakasinati o kaayuhan that day, dili tungod kay natandog niya ang garment o kanang part kana bitaw kabahin lang sa iyang sinina. Not because of that, but because she exercised her faith. Okay? She exercised her faith. Iyang gituohan si Kristo Jesus. Iyang gituohan ang gahom ni Kristo Jesus. O ang iyang pagtuoy galigson, nakatandog nga to sa gahom sa Dios. O ang gahom nag-usab sa iyang kinabuhi. Ang pangutana karon, nanginahanglan ka ba kang Kristo Jesus karon? Nanginahanglan ka ba og tabang niya karon? Kung ikaw makasasala, that is your very need. Mo nang imong panginahanglan, dako mo panginahanglan. Because He's the only one can save your soul. Dili reliyon makaluwas. Dili bautismo ang makaluwas. Dili maayong buhat ang makaluwas. Only Jesus. Faith. A simple faith that has power to save. Tingali nagsagubang ka karon og kalisod. Nagsagubang ka og imposible nga mga butang. But look at here. With Christ, nothing is impossible. All the remedies have failed, tingali. Kana ba daw punuan na ka, murag exhausted ka na, ikapoy na ka. And yes, you need that help right now. Just come to Christ. Come to Him right now. By faith. Manindog kitang tanan balihog. Whatever you need, God can take over. Believe in Him. Receive Him right now. Make Jesus in your heart today. Tuguting nga nasa luna sa imong kasing-kasing karon. Ginong Dios ug langit nun namo mamahan. Sa ning taglaaw, mugos namo gina. Tugyan sa atong nanginahanglan og kaluwasan karon because you know the purpose of dying on the cross, that these people can hear the message of the gospel, the message of salvation, that only Jesus Christ is the way to heaven. Panalipdi kami, hinitaglaan o Diyos. By the convicting power of the Holy Spirit to move in His every heart. In Jesus' name I pray, Amen. Atong awiton, isang alawiton, Brother Gabi. Number 277, only just. 277. Bu't ka ba musalig karong kang Kristo Jesus? Sa imong pagsalig kang Kristo Jesus, that alone, kung imo sang dawaton karon isip imong manluluwas. Receive Him today. Receive Him today to inherit heaven. Receive Him today aron maangkon nimo ang patod nga kaluwasan sa imong kalam. We are not offering or giving any way here. Religion wala. Or to become a Baptist, dili. Ang sagiyon sa Biblia, I am the way, the truth, and the life. Jesus Christ. No man cometh unto the Father. Ano maagi pa man kag pare? Maagi ka pagkinsa nga tao aron madto kag langit. Wala. He's the only way.
the truth. This is the only truth, that God sent Him to die for your sin. Believe in that. All that Jesus Christ wanted you is to believe in Him for the salvation of your soul. Awit na ito ang unang bersikulo. Verse 1. Will you come today? I know God is talking to your heart today. What if kung abot ka nimong kamatayon, and if you are not ready? Di ba mas maayo, mas arang? Nga naangkon nimo ang kapasayloan sa sala, gikan sa Dios, ug naangkon nimo si Kristo Jesus sa isip imong manluluwas? That is a wonderful gift. Nga imong madawatan karon higala. Dawata lamang si Jesus. Will you come today? Will you come and be saved today? Magampo kita, kanimo o Diyos, and in Thy mighty power to move upon its heart. It is the convicting power, that settles in sa among kasing-kasing. Padayon ka nga mag-lihok sa matag usa. And those who have heard the message of salvation, the message of hope that is in Jesus Christ, may dwell na to diya sa ilang kasing-kasing ug tuuhan nila si Kristo Jesus. Dili mo may mong kawang that only by a simple faith adunay gahom and to change everything sa mong kinabuhi. And may that faith grow, and may that faith continue to believe even sa panahon na ikaw magabalik na sa takna nga among ginapaabot o Dios. Salamat kining higayon, salamat sa mga bisita, and may your people, O Lord, to bless in the mighty name of Jesus. Amen and amen.